Ia, croeso nôl I chi, dyn ni rwan efo'r jerseys. Chi siŵr yn gweud, ti'n rhyfedd bod e'n fain, mae'n symud ar ei lle gymaint. Ond dwi fan hyn, Tom Phillips, o tîm hawr Cilredding gyda fan hyn wan. A jerseys, Tom? Ie. A wyt ti'n nabod y beirniad yn go dda? Dwi'n nabod y crwt malar oedd y Bryngell y Cerddedau. Oedd ei rieni'n cadw Holsteins a jerseys. James Strachan. James Strachan. Strachan. Ie, ffermwyr da, maen nhw'n gryn dipyn o dir, dyn nhw'n dydw cropi arno fe, ond hefyd wedi bod yn Holsteins. A jerseys wedyn? Holsteins a jerseys wedyn. Oedd i fachgen sydd wedi bod yn arddangos yn effeithiol, oedd e dipyn o showman ys wedwn ni. Na di. Ond wedi bod yn berniadu, na oes gryn dipyn o fynyddau. O, mae pyrsed ar cadeirau ni wedyn. Mae di safon o ddosbarth fan hyn sy'n rhyfedd I wedi gwir. Mae bob un o'n wedi a dipyn o hanes iddyn nhw wedi bod yn llwyddiannus yn y gorffennol. Dwi'n credu mae'r un sydd gyda Edward Morgan yn un nawr I oedd nillodd y pencampwriaeth yn y sioe UK Dairy Day lan yn Telford y llynau. Mae hon yn mynd mewn cnoco ar y drws heddi. Mae cadeirau yno, mae pob teth yn ei lle. A ti bod, oedd y fyddau gorddi o Slywerdydd yn bwysig iawn ar hyn oedd y breniniaeth y beidi, ynddo? Wel, diolch, mae Edward a Wilson Strigaby yr un beth yn cadw'r ddoi erbyn hyn, jerseys a Holsteins, a mae hwnna sydd gyda Ifan Wilson fan'na. Hefyd wedi bod yn llwyddiannus iawn yn gorffennol. Dwi'n credu bod wedi cael ei enwebu ar gyfer All Britain a 3 achlysur. Mae Edward wedi hennill I Tom? Mae'n bwrw'r gloch heddi, oedd hi'n dymas yn llawn llath, yn symud y rwydd. Siampl gwych o'r bryd, I fod yn onest. Siampl gwych. Dwi'n credu bydd hi'n dipyn o her I ni gael ei chiro heddi. Wel ardderchog y gynail fyna. A wedyn Ifan Strigaby wedi enwi ar ôl iddo ci. I hen dda ci. I hen dda ci. Ie, Jimmy yw iddo ci fe. Ond oedd Ifan yn... Hen dda ci. Yn hen dda ci fe. Ifan, ar un Ifan nath arwen y ffordd a nath sefydlu'r fiches, a mae'r fiches wedi addasu ar hyd y blynyddau yma felly'r Holsteins yn gwestiwn wedi datblygu a addasu. Da iawn, a maen nhw wedi chybod, maen nhw siwod ymysg y teuluodd mwy adnabyddus fel teulu sydd yn dangos gwartheg mewn trwy dyn nhw. Sa I lle meddwl am neb arall sy'n debyg iddyn nhw, onest y ti. Maen nhw bob amser yn neud y gwaith mor hwydd, mor effeithiol, mwynhau unen amser nhw'n dangos. Gweithio'n galed a hefyd mwynhau unan. A ti'n gweld Ifan fyna nawr, ti'n esgob dwi. Dwi'n cofio pwstiau echan. Dwi'n mynd hoff iawn I wso gormod bethau Saesneg, ond mae fe real chip off the block. A crwt neis dros ben. Mae fe hefyd yn llwyddiannus iawn ar ddangos. Oedd heffer dda fyna gyda Hefin gyda yn yr Holsteins yn oed. Wel, dwi'n gwybod da I, falle bod well bod fi ddim wedi sylwebu ar y dosbarth na, ac os dwi'n ofni dde di mynd i'r brig da fi. Ti di gofyn I fi gyfrannu wedyn ddarn, a beth yn ddarn wedi bod heddi. Dwi'n cytuno. Ond mae hef uwch nant y bwla yn mynd allan. A dewch nôl, a gader o honna Tom bach yn dweud. Wych. Wel, mae'n gweud bod ti'n cael prizes a surprises yn y sioe, a mae'n rhaid ti gwmryd y ddoi. Dewch nôl, byddwn ni'n falch o'ch gweld chi. Thank you.